Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat duduk ba ruai aku dia. Nyadi, munyi ku aku madah ke kita, aku enda ngelebu kita ke bisi duduk dia. Aku tetap deka merindang taja penyau laun naka ulih meh aku tu nganjung ke kita cherita ngambi ke kita teperindang lebuh maya ke ngenuduk kediri ba ruai aku. Yah. Nyadi ke sekali tu penatai aku ba Dian Linang Channel tu ka nampung ke kita cherita Lungun Nyadi Antu ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu nyin kemari cherita tu dileka ka aku nangka orang ke ba rumah ansau nya benung ka bambi ke manang kena sida iya merubat sempun laban ke bangat raya enda sakit tak ngenyit. Enda temu penyakit tudah sempun tu tadi deh laban rumah sida ansau enggau rumah guyang tu enda bangat jauh rumah orang tu deh. Nyadi enti sida dia bisi sakit endang sigi manang ke manang liai nya ke dambi sida iya. Manang liai tu ga serumah enggau sida guyang. Nyadi kenu ku cherita manang liai tu selalu diguna orang lebuh maya sigai ke nyau suba deh iya ke nyau enda nemu bejaku. Manang liai nya meh ke dasuh sida. Enda sida ngiga manang ke rumah bukai deh laban bisi manang rumah sida nya empu. Tang enti utai enda alah iya kati ku enggau ngiga meh ke bukai ne pia iya. Ya laban tu ke agi alah manang liai. Manang liai meh ke diguna sida iya. Nya nama deh maya nya kenu ku cherita rumah sida. Guyang nya agi mali laban udah depagar manang liai maya nya. Lebuh maya sigai ke udah deperubat iya, iya lalu magar rumah nya. Tang kati ku enggau rumah nya agi dalam tiga hari sigi enda tau tiki temuai tauka enda tau tiki daun idup. Ha, nya pantang orang ke belian kelia. Nyadi enda mukai-mukai sempun nya ke sakit tadi ka penda nyau meh sida iya bejalai ngagai rumah sida guyang ngiga manang. Ngambi ukai ngiga manang sigi temu bisi dia ngambi manang nya tadi. Nya nama deh laban sida ke beteleba amat. Bisi meh sida nya meda pelepa kenu ko cherita. Pelepa ke ba tangga. Tisi beraya kin kitu dep pelepa ko nya. Tang enggai nyadi enda laban sempun nyuka mati. Kira ngerumban nya meh. Nyadi utai ke bekenya ba sida dia nadai ko enggau meh kitai ke mensia ke idup nya ke didup pia deh ko. Bala sida ke ba rumah sempun ba rumah ansau. Nyadi datai sida iya ba rumah Guyang, sida lalu niki enda beluli ke pantang nya tadi. Nya orang ke ba rumah Guyang nya pen enda enda berani pansut tiga hari nya. Laban enda tau pansut ga sida dia. Ukai semina orang enda ulih niki. Sida iya pen enda tau bejalai ke tanah pama pantang tu. Nya tiga hari sama tiga hari nya. Sida enda tau bejalai tiga hari, orang enda tau niki pen tiga hari. Nya. Nyadi kenu cherita. Tak utai ga udah dep lepa. Tak enda mukai-mukai bisi orang ke ari rumah Zau tak niki ngagai rumah sida kia. Nya meh sida tu tadi betela tepelut mata. Utai nya udah bisi deh tanda mali deh tiki rumah tang orang nya niki. Sida tu enda nemu nama kebuah orang nya niki. Nyadi maya nya sida nya bela beperening ka nganu enggai nyadi. Orang ke padah nya dikelala sida amat-amat. Tang sida dalam ati sigi nganu, baka kena nemu pantang kitai kena tau tiki temuai. Ukai enda meda pelepa dia. Pia deh ko, nama pejalai nya baka kena tau enda. Nama nyuka mati kini. Enti enda ka mati enda patut enda peda ke pelepa kitai enda beluli ke nya. Pia deh ko sida ke bukai amat kita pelaba aku bisi kita munyi nya. Enti rumah kita enda tau tiki maya nya orang datai niki enda pia. Anang ngumbai ne punda, bula kita nadai jaku munyi nya. Aku nemu aku nya ke ngimbai dek duduk nya. Bisi nya munyi nya. Em ngumbai punda lalu nyurut-nyurut kediri pama agi mulut iya. Eh. Nya nama deh ninga meda baka nya orang ke datai ari rumah. Ansau nya tadi kenu ku cherita bala sida Janti lalu bejako iya sigi nuju tuai rumah dulu laban sigi teleba nemu meh ni bagi ruai tuai rumah. Nyadi datai ba ruai tuai rumah iya lalu bejako enggau tuai rumah dia kenu ku cherita. Nyadi tuai rumah sebedau aku madah ka pejalai. Dulu aku ngarika kami sebuat tu minta ampun ngagai rumah kita tu. Nemu kami sebuat tu rumah kita ke bisi pelepa enda tau tiki laban meda pelepa nya ari penatai nyen tadi. Pia mega ba tangga. Tang ka kami tiga enda niki enda datai kitu pejalai kami tiga tu enda ulih kena enda tau enda niki kitu. Laban ka nguna manang kita ditu. Nyadi rumah kami ngumbai nya kena penusah enda tang menya nyu kurang lebih baka penusah ke mati menya. Enti kita nemu sempun nyu jengap jengap nya dia. Nyadi dasuh sida bepadah ke manang liai tu kami sebuat tu tadi. Kena belian ke. Semput nya nganti seput aja nya dia. Enda nemu nama utai ke ngachau. Nya kami tiga tu enta niki ngagai rumah kita te enda padah ukai enda bepenti ka ukai enda bebasa ka rumah kita ke benung mali. Pia deh ko sida nyanti nya tadi bejaku enggau tuai rumah. Apu pia ko tuai rumah nama meh penyakit. Sempun nya deh nyeng ngenyit pia. Balat pama amat meh dunya tu diatu deh. Tak nadai regas amat sempun nya dipeda aku dua tiga hari ku ke mansa nya. Pia deh ko. Tuai rumah Guyang nyaut Janti nya tadi. Nya meh nadai disadang kami tu pan enda menyadang iya nya ke. Sakit ngeraya nya tak ngenyit. Nya meh kebuah tu datai kitu. Nyadi adat pemali kenu ku kita. Laban kami tu ke niki enda bepenti ke pelepa kita. Aaa nyadi udah tu temu kami sigi nyua adat ngagai kita. Pia deh ko Jandi bejaku enggau tuai rumah Guyang dia. Nyadi kenu ku cherita nadai meh pelepa sida nya terumpang laban ke udah ditiki orang timpuh iya empai ambih. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya lalu ngangau ke Manang Liai. Madah ke Manang Liai ngemai pulai ngagai rumah sida ansau kin laban din orang ke bisi sakit. Nyadi maya nya kenu ku cherita manah liai ka enggai tang kati ku enggau orang madah orang ka beguna minta tulung iya pan nyau nitih ke sida tiga tadi. Nama deh datai bala sida manah liai nya ba rumah sida ansau. Manah liai niki ke rumah iya meda. Gaya penyakit sempun nya. Nyadi iya empai belian udah ngilik kepala kenu ku cherita. Nama meh kebuah sempun tu tak ngenyit sakit baka nya. Pia deh ku iya tak nadai berita ninga iya tu sakit tumbuh tu tak nyu baka ke ka nyau nyu jengap jengap pia deh ku. Manang liai enta dek. Nyadi enda ibuh berunding utai baka nya dek. Manang pia dek ku sida iya. Jampat ke berumban peda semengat iya nya baka ni ku gaya nama nya udah dikurung antu baka ni ko udah tangkap antu. Pia dek ko sida nya tadi ngansak manang liai nya belian. Nya manang liai laban ke dansak. Belian metudah iya. Nyama deh endang baka selama, iya ke belian enti iya ngabas semengat orang endang sigi ditikau ke leka beras nya. Leka berau iya pa lalu bembuk. Nyadi kenu ku cherita leka berau tu ke dikena manang ke tikau ke iya bekejengkek nya dipeda. Nya ke dititih ke manang nya. Ngiga semengat dini endur diau. Nyadi kenu ku cherita maya nya manang. Meda semengat sempun tu enda nya bangat jauh enti dep peda iya. Nama tu pia deh ku iya. Tak baka ke semak amat semengat tu. Keni ku iya tu tak nyau baka ka parai pia ku iya. Menda tu empai datai di sebayan semengat tu. Agi ditu tu. Pia deh ko Manang Liai tang iya meda semengat sempun nya baka ke bisi kena kepit kayu. Tai iya meda nya ukai kayu da sebayan din nya. Tai da menua kitai ditu. Laban orang tu nemu enti udah da sebayan tauka ba menua tu temu sida iya. Bala manang iya ukai manang sengapa tu nemu. Endang sigi manang da bangun manang ke dasuh antu. Nyadi iya perlu ngulihka semengat sempun nya tadi tarit iya. Nyadi kenu ku cherita sepiak tubuh. Semengat sempun nya tadi kepit kayu dini nak jengap jengap deh. Enti nya balat kayu nya ngepit iya mati nyadi tarit iya. Udah nya tarit iya lalu dibai genggam iya. Nyaa iya palu murus mua iya endang baka selama dep urus iya mua iya tadi. Orang meda iya murus mua nyuk mayuh ka nanya nemu nya ulih nemu nya enda semengat sempun nya. Iya selalu manang tu enti iya pansut enda sigi murus mua enti iya pansut ari bembuk nya deh. Ba iya utai nya ulih tau ke enda iya enda sigi murus mua tang nyamai ne kelai. Enti iya murus mua tak ngilik kepala enda ulih tau utai nya udah raya. Tang tu enda dani pansut iya ari bembuk iya murus mua aja. Tang jari iya bisi ngenggam utai da peda nya. Nya nama da udah nya kenu cherita Manang Liai nya lalu ngambi semengat ke ba jari iya nya tadi lalu dipasuk ke ngagai sempun. Pasuk ke ba kening sempun. Nyadi kenu cherita udah udah ulih iya. Nyadi amat bisa amat Manang Liai tu. Empai entu lama udah iya ke nyimpan semengat sempun nya dalam kening deh pasuk ke ba pala deh punya ji dia iya masuk ka. Dia mah sempun nya nyu baka tua tu berandau enggau sida dia. Nyu ulih ketawa ulih betundi laban iya sigi ukai orang sakit lama deh. Nya baru sakit pedih nya kepit utai nya. Pia deh ko amat bisa manah liai tu. Nasib amat meh nya ulih datai ulih padah kitu ulih ambi iya. Ti ne pia huh mati meh sempun tu deh. Pia deh ko. Nyadi sida iya meda nya udah ulih. Nadai becerita nadai nanya ke dini semengat iya nya ulih manah liai. Manah liai ke pia enda becerita laban utai udah ulih iya. Nyadi udah nya kenu ke cerita manah liai lalu tinduk dia meh. Makai salau meh orang dia. Manuk ke kena belian sigi lalu sayat lalu bunuh orang deh. Sida lalu makai salau. Nyadi malam nya. Manang Liai sigi enda pulai bemalam laban nganti hari siti baru sida janti nyeka nganjung baru. Nya kenu cherita iya bemalam semalam hari siti baru sida nganjung Manang Liai nya pulai. Nyadi pemulai Manang Liai nya ngagai rumah sida empu kin rumah Guyang sida nya tadi laban ngasai ke rumah udah dipelepa suba tang sida iya. Baka kena beduli pelepa sida nyudah terumpang ditiki orang ke bepadah lebuh orang ke ngambi manah liai merubat sempun suba. Nadai sida ibuh ke nya. Nyadi enda dadu ke baru ke nya nya tadi rumah nya. Nah, enda enda diintu sida baru kenu ku cherita. Nyadi nyu telunga-lunga baka nya. Amat datai ba timpuh ketiga hari. Buka aja pelepa nadai. Sida nadai ibuh nadai ingat ke utai baka nya. Nya endang baka selama nadai meh utai ngachau sehari dua maya nya. Nyadi nyu ke puas-puas sida ke diau ba endur ba rumah nya nyadi sida iya selalu ne ngasai ke utai ke tak nyelai-nyelai enti iya lemai hari kenu ku cherita rumah sida nya tak lain asai, asai ke bisi enda nyamai endur diau. Enti deh duduk ba penyurai tauka deh kediri aja tumbuh tak nemu nyerego bulu pego deh nemu takut kediri. Nyelai penyadi. Nyadi pengelama sida udah diau dia enda kala bekenya. Tang diatu utai nya tak nemu ngasuh takut. Enda nemu nama utai ke nakut ke nya. Ti dek kediri tang dek bulu pego tau tangkat niki kediri. Aa nya reti nya enda nentu manah meh nya. Pia ko taja pun enda nemu nama utai ke dek nakut. Nya nama deh. Nyu kepuas kenu ko cherita. Sida iya ke ba rumah nya tadi. Laban ke selalu ngasai ke utai enda menuku baka nya. Nyu bejaga amat sida. Nadai entu ka pansut lemai. Iya melemai tumu sida ninduk kediri. Iya melemai baka nya ke sida. Nyu ke puas puas sida iya ke baka nya. Enda tan ga kitai bangat kelalu bekurung. Nyau ka ga deh begiga ke utai sebelah tanah utai ke lauk ikan undang jelu kini malam nyu ka begiga ke utai baka nya neh. Nyadi baka nya baru aki kitai sigai tu suba laban ke sigi orang penyuluh sigi orang ke sigi selalu begiga ke utai sebelah ai iya pen mupuk bejalai baru nyuluh. Nyadi kenu ku cherita maya nya sigai tu tadi nurun nyuluh sekali tu nyuluh kai baru meh ngemai jerepang deh nurun nyuluh. Nyadi iya nurun nyuluh maya nya kenu ku cherita bedarat iya nurun nyuluh. Nyadi ke puas puas iya bedarat deh niti. Ngulu sungai meh nya. Datai ba lubok dia amat mayuh mat utai dipeda iya undang ikan semua. Tang melubok kin nyu dalam sedalam dep peda iya. Nya. Nyadi meda lubok nya dalam heh pia deh ko. Ake kitai sigai tu suba ngubah nal ga nya ngai enda dalam lubok nya. Hah. Tak bisi perau kena nyamai enda ba lubok tu. Mayuh amat ke mata orang nyu kechelik aja. Pia deh ku aki kitai sigai. Nyu kepuas puas iya tak berati ke tisi tisi lubok nya numbok numbok undang ke semak nya malik mia ngagai tebing. Lubok nya dia meh tepeda ke perau endai nyu baka utai ke dajih. Pia deh ko aki kitai sigai suba. Perau ke ka diguna ka dikena lalu bisi ga dia amat antu kada ne orang pangau antu nulung aku tu. Pia deh ko sigai nya tadi nya enda jera aki kitai sigai. Meda baka nya kenu ku cherita. Aki kitai sigai tu lalu nepan ngagai perau nya manah enda ga perau baka perau ban senyadi deh uhh perau enta deh. Te nepan meh ngagai perau enta deh baru udah nudok kediri. Sepi meh kenu ko cherita sigai tu tadi. Lalu ditangkup utai nya ke ari ari atas deh. Tak nemu nangkup perau nya peda iya. Nyadi perau nya nangkup maya nya kenu ku cherita ukai perau nya. Endang lungun iya ke endur nepan nya lungun ke disandih ba pun rian pendai sida iya dia. Lungun juing suba. Nyadi dipeda iya baka perau iya ke endur nepan nya tangkup iya tadi iya mudah nepan ke iya lalu nangkup iya. Pia deh kenu ku cherita. Tang meh laban bai nasib sigai tu manah. Iya meh lungun nya nangkup iya tadi. Iya lalu tekalih perau nya tadi laban nyangka nya meda utai nya ka nangkup iya. Iya lalu tekalih lalu terjun ari nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya maya iya ke terjun iya nadai meda. Lungun nya agi. Heh. Kada enda salah mata aku tu tadi. Pia ga ko sigai laban tu udah kedua kali iya beli amat meh sigai kitai tu. Nyadi iya lalu pulai meda utai ke nyadi baka nya. Nyadi utai ke ulih iya nya tadi nadai agi nadai temu nama enda kini kena utai nya deh meda pemayuh utai ke udah ulih iya numbuk. Undang ikan ari ili tadi. Nadai nya. Nyadi laban utai ke udah nyelai asai sepi iya. Iya lalu mulai kediri. Nyadi pulai kusung nya tadi nadai bulih utai. Nya. Nyadi nama deh pulai iya ke rumah iya becherita enggau bala iya di rumah nyadi becherita enggau sida masam laban masam sebilik enggau iya deh. Utai ke nyadi ba iya tusi iya eh anang tak ngemula ke orang deh. Akih. Au te akih ku masam tu enti akih reti enda nya menyadi iya bala iya bekeni ku nya. Anang ngemula ke orang deh akih. Pia deh ko masam bejako enggau sigai. Enda nemu nama tu ngakih ke. Ukai nya ukai apai iya nya pamai peke nya. Nyadi bula tau anang kelalu enti deh amat betangkup lungun. Enda lungun nya ka ngachau deh. Enda lungun nya ka ngalau deh pia deh ko iya. Tentu deh dibunuh iya sampai mati. Ini lungun nya tak agi dia. Legi deh kiya dia pegila deh kiya dia meh lungun nya. Tak nadai mindah tanchang nya suba. Ari suba meh ku meda tanchang nya endang agi dia pia deh ko. Masam bejako enggau sigai tadi. Ha? Pama sigai tu suba udah kena sekali. Tang meh utai ke ditusi iya, Masam pen enda pechaya. Nyadi hari siti iya penusi ngagai sida serumah nya ke bukai laban meda Masam diri sebilik enda pechaya ke iya. Madah ngagai orang bukai, nyadi orang bukai nya au meh ku orang pechaya meh. Enda nemu nya pechaya amat, nemu nya pechaya bula tang orang au. Nyadi nadai meh orang tu ibuh laban sida enda ibuh lungun nya endang sigi agi bisi dipeda sida dia. Nyadi tu nyu datai ba musim. Orang ke turun kenu ko. Musim ke turun kitai nemu mayuh meh nya ke ka turun bemalam sebelah langkau umai. Mayuh meh nya ka ari rumah nyadi balai enggau bini iya. Balai tu seduai bini iya seduai demi ka bemalam ba langkau umai. Laban ke nyamai berundang ari umai diri empu ngambi ke laun kitai dani tumu meh start berengkah bekereja laban umai diri empu. Pia deh ko angka tuna beduruk orang tu angka nya mupuk. Nyadi balai enggau demi ke malam langkau umai kenu ko cherita seduai nya pan. Nadai pechaya mutai ke tusi sigai nya suba. Nyadi iya mari malam ma ga ba langkau umai tu endang sigi mayuh utai ke lauk enti deh nemu ngiga. Nyadi balai tu siko ari orang ke nemu begiga ke lauk sebelah ai sebelah sungai sebelah tanah meh nya. Maya malam hari nyuluh deh pandai bayak ke nyuluh jelu tau ke nyuluh ikan pama nemu nyadi iya malam lalu madah ke bini iya demi dik tinggal ditu aku nyuluh ngiga ketua lawa ngai nyadi ga makai tak enda belawa pia deh ko balai nya tadi bejaku enggau bini iya demi nya alai meh wai. Amat ga munyi ku dek ni ka nyadi makai nadai lauk asi nyu nadai utai ngulu ke masuk rekung masuk nyawa enggai iya takut iya. Pia deh ku demi tadi nyaut laki iya. Nya nurun meh laki iya ari lemai lalu ngulu sungai nya ngulu sungai ba umai sida iya kenu ku cherita. Nyadi. Maya iya ke nurun nya tadi kenu cherita iya tepeda ke mata pama laban iya nyau malam deh amat tak mayuh mata pama deh ditenggau iya. Mayuh amat tak enda berasai iya ke nyuluh pama mayuh ulih gerama undang ikan pen mayuh ulih iya. Tang iya nya tadi tak enggai badu badu laban kulu gi tenggau mayuh gi pama. Tengau kulu agi mayuh agi. Nyadi nadai iya ngira ari ke nyu udah laun amat deh majak iya bisi tu disalai. Pia deh ku iya dibai pulai ke rumah bisi meh tu dibagi enggau bala diri serumah. Pia deh ku iya enda ukai selalu temu ke tu mayuh tu engka musim iya. Enggai iya muai peluang nya tadi tang engka ulih meh kenu ku cherita iya nya nyuluh kulu sungai nya kin. Nyadi. Diatu leka kitai balai ke ngulu sungai nya nyuluh nitih ke pama bangat nya kelalu mayuh. Diatu kitai nyu ngenang demi ke tinggal ke iya ba langkau umai dia kediri. Nyadi kenu ku cherita. Maya nya demi ke tinggal ke iya kediri dia, iya meh nyau empai entu lama. Balai enta deh laki iya udah nurun nyuluh. Dia meh bisi ninga nyawa orang munyi tang enda terang ari datai ari ili, datai ari tunga rumah sida nyin. Nyawa munyi ne. Munyi ke batuk, munyi ke demuh, enda menuku munyi te nya dinga. Nyadi ba iya menya pia deh ku ati iya din. Bisi orang nyadi enda ga entu nyengala takut ditinggal ke balai tu nyuluh. Iya deh ko. Demi nya kediri aja tinggal dia deh. Nyadi lama agi semak agi utai nya dinga iya. Nyadi nyu lain munyi utai nya nyu ngago deh. Enda entu utai pama munyi ngago. Dia medemi tu tadi lalu mupuk irau ati iya nama utai nya. Pia deh ko demi. Nyadi bulu demi alu start alu berengkah ngerenyang. Ninga utai tak lain enda munyi ukai nya munyi kitai mensia deh. Eeeee baka nya ke munyi utai. Nyun meram memunyi utai nya majak semak semak kenu ku cherita. Iya menyau semak dinga dinga iya munyi utai nya enggau nyawa nyawa utai ke meram enda temu tuku urang nya lalu tekup tekup kup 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 ku utai ke semak nya. Apu salah meto pia ku demi. Demi lalu megai duko iya kenu ku cherita ke engga duko bisi ba iya dia meh nya ngering diri. Antu meto. Pia deh ku iya. Laban utai munyi utai nya tan meram. Bulu iya udah nyerego reti nya amat antu. Agi ke utai nya tekup-tekup. Lama agi semak agi, lama agi semak agi. Munyi utai nya. Nyadi kenu ku cherita demi nya tadi lalu ngketut iya ba sudut ba tisi langkau umai nya. Laban ke takut deh ngketut meh. Nyadi iya ke ngketut dia tadi utai nya. Nyu majak ngajak semak semak ngagai iya kia. Nyadi munyi te nya nyu terang enggau nyu tekup tekup ngagai iya kia. Dia meh ensepe nyu kepuas iya ke rari ngagai tisi nya tadi. Langkau nya tadi tak beguyang laban utai nya. Dia meh iya nya tadi lalu enggai bemunyi. Ka iya manyung laki iya temu iya udah jauh. Nadai meh orang nulung tang iya ngira diri ka belalai aja nya ngambika orang nya enda nemu iya bisi dia enti antu nya pia deh ku iya. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita demi nya tadi lalu ngelalai ke diri empu ba tisi amat amat nya nya. Nyadi utai nya tadi tepeda iya baka ke ngejok ke dinding langkau iya nya nya. Peda meh dinding langkau nya tadi lalu terumpang. Nyadi maya utai nya ke terumpang dia meh meda utai ke datai nya tadi endang lungun kenu ku cherita. Lungun iya ke dengkah sida iya ba pun rian pendai sida iya din datai kiya nya. Nya maya nya tadi meda utai nya nyau. Pisit demi tu. Ngetut ke tubuh iya tenda munyi ngerutung amat amat. Nyadi lungun nya tadi manjak nganjak nganjak diri ngagai iya ke iya. Kenu ku cherita nya. Nyu ke puas puas demi tu nyu ngetut amat nyu enda munyi. Duku ke pegai demi pa demi enda ulih. Enda ulih ngemantap ke nya ngagai lungun nya. Laban lungun nya ke tama kiya tadi deh. Baka nya ku iya enti kita meda nya. Nyadi lungun nya ke tama kiya. Iya ngentung nya kin tutup maya tadi tebuka pia lalu ngepit lalu nya ke tekup munyi iya. Baka ka nangkup iya nya. Iya meh nya udah semak endar nadai chara agi mendemi. Laban iya ke nyu kelalu takut. Dia medemi tu tadi kenu ku cherita lalu nyerauh mia tadi madah kediri mati ngangau ke laki iya. Mati meh aku tu balai antu datai pia deh ku iya antu meh ku iya. Nyadi iya ke nyebut antu tadi iya lalu rerangap. Maya iya ke rangap-rangap kenu ku cherita maya nya kelia. Demi tu bisi ngeli limas aku enda nemu utai ke disebut orang ditu deh ngeli limas bekeni ngeli limas nya ti ngeli mas nemu aku ngeli limas tu kala ninga iya ata aku enda kala meda orang ke ngena ngeli limas. Nyadi maya iya ke nyu nyerauh nyu takut. Nyu rerangap nyawa demi tadi ngira diri mati. Sekali meh antu lungun nya tadi deh angka nya meda ngeli limas demi nya tadi. Antu nya lalu ngerari kediri lungun. Antu pun nya lungun nya tang enda patut lungun nya aja laban enda patut lungun nya nemu bejalai enti nadai antu ngemai pia deka nyadi. Utai nya lalu ngerari kediri. Nya. Lari utai nya tadi deh. Udah nya baru demi tu senang ati. Tang taja pia iya semampai manjung belama-lama ngangau ke laki iya ngasuh pulai kada agi idup laki ku tu. Kada anak mati laban utai tu. Pia deh ko demi nya tadi. Nya. Nyadi demi nyu rauh-rauh. Nasib ga antu te tak ngerari kediri. Nyadi demi tu enda nemu nya ke lari laban ngelik limas iya. Tu baka ke tumu cherita kitai tu mantai ke nya. Meda antu nya lari udah iya ke rangap-rangap tadi. Enda iya nemu nya lari laban ngelik limas iya. Nya nama deh laki iya ke nyuluh tadi ninga panjung demi tak rauh-rauh. Enggai badu-badu. Alu belanda melaki nya pulai naban ke utai ke ulih iya kapa ne pia. Nyuka bela paras enggau uyut ke dema iya utai ke ulih iya nya tadi. Bulih amat. Nyadi iya pulai gaga meh ngemai utai nya pulai tang enda nemu nama utai ke dipanjung ke bini iya ba langkau dia pia ku iya. Sekali datai ba langkau dia. Dia meh meda langkau dinding langkau ambih terumpang. Iya pa enda nemu aku. Nyu kesal ati iya. Akai. Mati meh bini ku beketu. Bisi munsuh ngachau kitu tadi. Pia deh ku iya. Nasib ku nya agi bisi nyawa nya dia. Pia deh ku iya. Iya meda utai nya terumpang aja empai meda bini iya. Tang nyawa bini iya udah bisi dinga iya dia. Reti agi idup. Nyadi iya belubah niki. Iya ngira bini iya nya udah tangkap munsuh dalam nya. Belubah niki. Niki belubah kia. Iya meh datai dia bini iya pun takut enda nemu nya ke laki iya ke datai nya. Kumbai iya orang bukai kumbai iya antu tadi. Tang sekali meh iya meda tak laki iya nya baru bini iya nya angkat tadi. Nya meda laki iya datai. Akai mati meh aku ditinggal ke dek kediri begitu balai. Pia deh ku demi tadi. Enti nadai nasib mati aku tadi. Tak antu meh datai ngagai langkau tua kitu. Pia deh ko. Demi tadi bejako enggau laki iya. Apu antu nama nya ke bangat ngachau dek kitu. Pia deh ko laki iya. Enda nemu madah ke dek tak antu-antu meh ko aku. Nyadi enda tau enda tua pulai ke rumah. Pia deh ko. Ooh pulai sigi pulai tang ai menyadi pulai malam tu. Pegila meh tua pulai. Nama utai ke bangat ngasuh dek nya ngerumpang rumah tua langkau umai tua tu. Pia deh ko. Balai tadi. Nyadi kenu ko cherita demi nya empai ka madah ke iya antu nya tadi lungun ke dipeda iya ke ba pendai iya ke lungun juing suba deh ke ba pendai nya enggai enggai madah ke nya laban iya ka meda amat ke enda enti lungun nya nadai din amat tang enti nya bisi din iya enggai nusi nya enggai ke kumbai orang bula uhh baka nya ko. Demi tu suba nyadi ari tawas seduai mulai kediri. Nyadi seduai iya pulai, jam kitai pan nyau ga pulai. Nyadi peninga cherita Lungun nyadi antu ba tusun kedua leka ka aku neka tu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe au minta kita subscribe, like and share au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu. Nya aja ari aku meri selamat bejalaika pengawa. Lalu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.